Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawalah. Raditu billahi wa rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Amma ba'd. Sebelum kita mulakan pengajian kita pagi hari ini, dipohon keikhlasan semuanya. Mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan pengampunan bagi salah seorang jamaah kita yang telah kembali ke rahmatullah minggu lepas Allahyarham yang berbahagia Datin Zahra Abdul Aziz. Allahyarham ke Allahyarhamah? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosa yang mungkin pernah beliau lakukan semasa hayatnya dan menerima segala amal solehnya sepanjang hayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma lakal hamdu kulluh wa lakas syukru kulluh wa ilaika yurja'ul amru kulluh ala niyyatuhu wa sirruh. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta nas'aluka Allahumma an taghfir lana dhunubana wa an taqbala minna hasanatina. In taghfir lana fa innaka lidzaka ahlu wa in tatrudna faman narju siwak. Allahumma ya Allah, inna abdakal haqirah ila rahmatik Zahra Abdul Aziz fi dhimmatika wa habli jiwarik kiha min fitnatil qabri wa adhabin nar. Anta ahlul wafa'i wal haqq. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir dhunuba abdikal haqir ila rahmatik Zahra Abdul Aziz. Irhamha afiha wa'fu anha. Akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha. Waghsilha bil ma'i wat thalji wal barad.
wa naqqiha minal khotaya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Allahumma abdilha daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha wa qiha adzabal qabr wa adzaban nar. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dzakarina wa unsana wa syahidina wa ghaibina. Allahumma man ahyaitahu minna fahyihi alal Islam wa man amatahu minna fatawaffahu alal iman. Allahumma la tahrimna ajranaha wa la tudillana ba'daha. Allahumma anta rabbu abdikal hakiyarah ila rahmatik Zahra Abdul Aziz. Anta khalaqtaha wa anta razaqtaha wa anta hadaitaha lil Islam wa anta qad qabatta ruhaha wa anta qabatta ruhaha wa anta qad qabatta ruhaha wa ta'lamu sirraha wa alaniyatiha. Ji'na sufa'a laha faghfir laha dhunubaha kafir anha sayiatiha. Allahumma in kanat muhsinatan fazid laha fi hasanatiha wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayiatiha. Allahumma asfaha fi safa'ati nabiyyikal karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna abdakal hakirah ila rahmatik Zahra Abdul Aziz. Hiya abduka wa binta abdaika kharajta min ruhid dunya wa sa'atiha wa mahbuha wa hibbaha fiha ila zulmatil qabri wa ma hiya laqih kanat tashhadu alla ilaha illa anta wahdak la syarika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Allahumma anta a'lamu biha minna. Allahumma innaha nazabika wa anta kharun manzulin biha wasbat faqiratan ila rahmatik. Anta ghaniyun an adzabiha. Anta ghaniyun an adzabiha. Anta ghaniyun an adzabiha. Qad ji'naka raghibin ilaik syufa'a laha. Ji'naka raghibina ilaik syufa'a laha. Allahumma taqabbal minna du'ana. Allahumma la taj'alna bi du'aika minal ashqiya'in nadimin al khasirin. Allahumma rabbana la taruddana khaibin, la taruddana khaibin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar
sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita Suratul Furqan. Hari ini kita akan bersama insyaallah ayat yang ke-40. 3. Belum habis cakap. Ayat yang ke-40. 3. Belum habis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawah afa anta takunu alaihi wakila. Ara'aita, ini terjemahannya seperti mana yang selalu saya sampaikan. Terjemahannya bukan adakah engkau melihat, bukan. Kalau terjemahan harfiah, adakah ra'aita engkau telah melihat. Tapi ini jadi istilah khas dalam bahasa Arab. Ara'aitu maknanya ma ra'yuka akhbirni. Apa pendapatmu? Beritahu aku. Itu maknanya. Macam ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Itu bukan adakah engkau telah melihat orang yang mendustakan hari kiamat, bukan. Sebenarnya makna yang tepat, apa pendapatmu? Tolong beritahu aku orang yang mendustakan hari pembalasan. Jadi ayat ini ayat bertanya sebetulnya. Allah tanya pada kita, hai manusia, ayat ini ditujukan pada Muhammad, wahai Muhammad, apa pendapatmu? Tolong beritahu kepadaku. Man, tentang orang yang ittakhadha, dia telah menjadikan ilahahu, Tuhan yang dia sembah, hawahu, akan hawa nafsunya. Susunan Melayu dibalik, orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Itu susunan Melayu. Surah Al-Quran, orang yang telah menjadikan akan Tuhannya hawa nafsunya. Ini ada makna tersendiri, nanti saya jelaskan. Kenapa dibalik, kenapa ilahahu disebut terlebih dahulu, baru hawahu. Sedangkan susunan biasa sepatutnya manittakhadha hawahu ilahahu. Afa anta, maka adakah engkau wahai Muhammad, takunu adalah engkau alaihi atasnya, nyaman di depan tadi, wakila sebagai pelindung atau pembela. Ada dua pertanyaan daripada Allah. Pertanyaan pertama, Allah nak tahu apa pendapat Nabi Muhammad atau pendapat kita tentang orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan yang disembah. Dia bukan menyembah Allah, tapi ia menyembah hawa nafsu. Menurut kamu macam mana? Allah tanya kita ni. Menurut kamu wahai hambaku, macam mana orang yang menyembah hawa nafsunya, yang menjadikan Tuhan yang disembah bukan aku, kata Allah, tapi hawa nafsunya. Okey ke, tak okey ke, atau normal ke? Tak, pertanyaan kedua, adakah kamu bersedia menjadi pembelanya, penolongnya, pelindungnya
Lindung pada orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan yang disembah. Ayat ini jamaah sekalian disebutkan juga oleh Allah di dalam ayat yang lain, tapi dengan uslub yang sedikit yang berbeza. Ya, saya sebutkan, coba lihat surah yang ke-45. Biar nanti kalau sampai kita belajar ayat ini tak perlu diulangi lah. Lihat surah yang ke-45, surah Al-Jathiyah. Tak tahu bila, ini baru surah berapa. Surah Al-Jathiyah, surah 45 ayat 23. Surah 45 ayat 23. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Samalah. Hanya saja di sini ada fa karena ada kaitan dengan ayat sebelumnya. Maka apa pendapatmu? Beritahukan kepada aku orang yang telah menjadikan Tuhan yang dia sembah, yakni hawa nafsunya. Wa adallahu Allahu ala ilmin, dan Allah telah menyesatkan dia ala ilmin. Ala ilmin mana atas ilmu pengetahuan, nyata, jelas. Kerana bersekan ilmu. Khatama ala sam'ihi, dan dia Allah telah menutup di atas pendengarannya, wa qalbihi, dan hatinya. Tak cukup dengan itu, wa ja'ala ala basarihi ghishawah, dan dia Allah telah menjadikan di atas penglihatannya penutup. Nah, kepada orang yang seperti ini Allah tanyakan, famay yahdih min ba'dillah, siapalah yang boleh memberi petunjuk kepada orang seperti ini selepas ia menolak petunjuk Allah. Orang yang menolak petunjuk Allah, tak ada lagi siapa yang boleh membimbing hidupnya. Ya, sesat-sesatnya lah. Ini kerana petunjuk yang sebenar adalah petunjuk Allah. Ayat ini tutup dengan pertanyaan yang sebetulnya berupa perintah. Afala tadhakkarun? Tidakkah kamu beringat atau menjadikannya sebagai peringatan? Pertanyaan tapi maksudnya suruhan. Dalam bahasa Arab, kaidah bahasa Arab namanya al-amru, al-istifham bimanal amri. Pertanyaan tapi maksudnya perintah. Sementara ayat 43 surah Hud yang sedang kita pelajari, afa anta takunu alaihi wakila, itu pertanyaan juga tu. Adakah engkau hendak menjadi pelindung pada orang macam tu? Nak bila tu? Pertanya tapi maksudnya larangan. Ya. Bertanya tapi maksudnya melarang. Artinya janganlah kamu lindungi orang macam tu. Janganlah kamu membela, jadi pembela pada orang macam tu, yakni orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Itulah, jadi bahasa Al-Quran ni punya nilai sas yang sangat tinggi. Iaitu untuk memahaminya, ya mau tidak mau mesti menggunakan ilmu balaghah. Tanpa menggunakan ilmu balaghah, ya pasti maknanya akan tidak sempurna lah. Walaupun ia berupa pertanyaan, afa anta takunu alaihi wakila, tapi maksudnya larangan. Jadi kalau kita terjemahkan maknanya, maksudnya, Muhammad, apa pendapatmu? Tolong beritahu aku orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan yang disembah. Tolong beritahu, menurut kamu macam mana orang macam tu? Itulah. So kita kena bagi komen lah, bagi pendapat lah, sebab Allah tanya.
Lalu kita yakin, oh kalau itu orang tu paling sesat ya Allah, orang tu paling celaka ya Allah, orang tu paling menderita ya Allah, paling sengsara ya Allah. Bila dah macam tu, janganlah kamu jadi pembela dia. Janganlah kamu melindungi dia. Janganlah kamu bantu dia, begitu maksudnya. Baik. Jamaah sekalian, yang kedua yang saya sampaikan yakni tadi saya sudah terlanjur mengatakan, ya sudah terlanjur, kalau tak terlanjur saya tak jadi. Ya, salah saya kenapa terlanjur cakap. Di situ kan ittakhadha, macam mana tu? Ilahahu hawahu, betul? Ittakhadha ilahahu hawahu. Kedua-dua ini jamaah sekalian, kedua-dua ini ilaha ke hawa ki maf'ul bih. Keduanya jadi objek. Dia menjadikan Tuhannya hawa nafsunya. Kalau susunan Melayu macam mana? Orang yang menjadikan hawa nafsu sebagai, kan begitu kan kalau susunan Melayunya. Jadi hawa objek kena letak depan lah. Kenapa Quran macam terbalik? Jadi bila ada takdim dan takhir, takdim itu maknanya mendahulukan sesuatu yang sepatutnya dikemudiankan, itu namanya takdim. Atau takhir, takhir maknanya mengemudiankan sesuatu yang sepatutnya didahulukan. Nah, di sini ada takdim takhir lah. Sepatutnya hawa itu letak sini, yang ini pula tak sini. Sepatutnya. Jadi bila ada kaidah yang seperti itu, ini bermakna, jadi takdimul ilah alal hawa, mendahulukan ilahahu atas hawahu, ini bermakna tahsis atau taksir atau al-hasru. Pilih yang pendek saja. Membawa hasrun. Saya ulangi, mendahulukan ilahahu atas hawahu, sebab sepatutnya ittakhadha macam tadi hawahu ilahahu, orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Tapi ini orang yang menjadikan Tuhannya macam terbalik. Kan terbalik kan? Jamaah rasa terbalik atau tidak? Ada rasa-rasa tak? Tak, kena bahasa Quran kena macam tu. Itulah namanya ilmu bayan. Balaghah macam tu. Oh iyalah, rasa terbalik lah. Sepatutnya menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan. Ini kenapa menjadikan Tuhan hawa nafsunya? Itu terjemahnya mesti menjadikan hawa nafsunya sebagai, jadi mendahulukan ilah atas hawa, atau mendahulukan sesuatu yang sepatutnya dikemudiankan, atau mengemudiankan sesuatu yang sepatutnya dimulakan. Itu dalam bahasa Arabnya namanya al-hasru. Hasru itu maknanya pembatasan. Hasru itu maknanya pengkhususan. Hasru itu memberi makna lain tidak. Lain tidak. Saya nak bagi satu contoh. Hasrun itu maknanya pembatasan. Tahu batas? Jamaah ada rumah? Ada rumah. Ada pagar? Nah, pagar itu namanya hasrun. Dibatasi pembatasan. Jadi lain tidak. Inilah umatku, lain tidak semata-mata ini. Baik, saya nak bagi contoh. Dalam surah Al-Fatihah, iyyaka na'budu. Apa terjemahannya? Akan dikau ya Allah kami menyembah. Jamaah ada rasa-rasa terbalik atau tidak? Ada rasa-rasa lah. Kalau ikut susunan Melayu. Kalau ikut susunan Melayu, kita buat ayat macam mana jamaah sekalian? Pertama mesti ya. Nak susunan Arab dulu ya. Kalau susunan Arab, jumlah mesti fi'il, betul? Lepas fi'il fa'il, lepas fa'il maf'ul bih, betul?
Jadi verb, kemudian subjek, kemudian objek. Itu susunan Arab. Kalau susunan Melayu, fa'il dulu, baru fi'il, baru ini. Sebab itu banyak Ali makan. Nah, buah banyak. Ali makan disebut itu. Kalau Arab, makan Ali buah. Lah, iyalah kan. Coba susunan Melayu, Allah fa'ilnya kan, mencipta manusia. Itu kan susunan Melayu macam tu. Allah mencipta manusia. Tapi kalau sunnah Al-Quran, mencipta Allah manusia. Khalaqallahu al-insan. Tengok. Khalaqa Allahu al-insan. Maknanya mencipta Allah manusia. Susunan Arab macam tu. Dibalik. Ya, dibalik. Ni fi'il, fa'il di susunan biasa. Tapi di sini iyyaka na'budu. Ka ini jadi apa nih? Yang ka ni. Maf. Ini jadi maf'ul ni. Di kau, engkau. Na'budu fi'il dan fa'il. Na'budu kan artinya kami menyembah. Sepatutnya macam mana? Kami menyembah engkau. Betul? Sebenarnya kami menyembah engkau. Tapi di sini engkaulah kami sembah. Ada tak rasa-rasa benda yang terbalik? Tak. Nah, ini. Ada tak rasa-rasa ada kalimat yang sepatutnya letak belakang tapi letak depan? Ini ada? Ada. Sebab sepatutnya kami menyembah engkau. Ini engkau sebut dahulu. Mana terbalik apa namanya? Ya macam itulah. Jadi bila kita sudah rasa-rasa ada begitu, inilah namanya hasrun. Hasrun tu macam tu, pembatasan. Maksudnya apa? Sehingga terjemah ditambah dengan hanya. Hanya dibatasi. Hanya di kau sahajalah, ya Allah, kami menyembah. Hanya, maknanya tak ada yang lain. Tak ada yang lain. Sama tak makna iyyaka na'bud dengan katalah na'buduka. Na'buduka. Kalau na'buduka apa artinya? Kami menyembah engkau. Yang ini engkaulah kami. Bahasa Melayu serupa atau sama? Na'buduka. Yang ini lain. Yang ini katalah na'buduka, ya Allah, kami menyembah engkau. Tak salah jika kita juga menyembah selain Allah bila kita kata ini. Betul? Ya Allah, kami menyembah engkau. Tapi kami juga menyembah selain engkau. So tak salah lah. Tapi kalau kita kata hanya di kau ya Allah yang kami, kalau kita sembah selain Allah, salah. Agak-agak jamaah sekalian lah, katakanlah kalau orang rumah katalah, orang rumah cakap ya, katalah, saya cinta awak. Seronok tak seronok? Orang rumah tu kata, saya cinta awak. Bila dia cakap saya cinta awak, ada kemungkinan atau tidak menutup kemungkinan ia lain, tapi juga cinta. Tapi coba kalau hanya di kau yang saya cintai, lain ke serupa? Sebab itu jangan segera puas hati kalau saya cinta awak. Jangan puas hati. Dia kena dibalik. Kan? Hanya di kaulah yang aku cintai. Itu maknanya tak ada yang lain. Itu namanya al-hasru, dah dibatasi itu je. Tapi kalau nak buduka, ya iyalah saya percaya, tapi dalam pembarisan hari kemerdekaan katalah, beribu kan yang berbaris tu. Tiba-tiba si Romeo cakap,
masa berbarisan hari kemerdekaan itu hanya di kau yang aku nampak. Wah, wah 5,000 orang tu. Kembang tu hati Juliet. Tapi kalau dalam 10,000 orang, aku nampak engkau. Nampak, mana yang lain pun nampak. Tapi kalau hanya di kau yang kami nampak, yang aku nampak, itu namanya hasun tu macam tu lah. Jadi tak boleh bila kita sudah kata iyyaka na'bud, tak boleh kita sembah selain Allah. Salah. Tapi kalau Allah kata na'buduka, ya Allah kami menyembah engkau, katakanlah kita juga menyembah selain Allah, tak salah. Kita sembah Allah juga, tapi juga sembah. Nah, ini tengok. Orang ini menjadikan Tuhannya, Awanusa sebagai Tuhannya. Maknanya orang ini tidak punya Tuhan lain selain Allah pula. Selain hawa nafsunya. Mana? Maknanya semata-mata, kan? Maknanya hanya nafsunya sahajalah, semata-mata yang ia jadikan sebagai Tuhan. Lain tidak. Yang dipatuhi dalam hidup semata-mata hanyalah hawa. Itu namanya hasrun. Ada faham? Ya, itu sebenarnya kaitannya dengan ilmu balaghah sebenarnya. Jadi memang kalau tidak menggunakan balaghah memang kurang lengkap memahaminya. Ya, contoh mudah ingat itu ajalah. Bila orang sebelah kata saya cinta awak, jangan gembira dulu. Jangan bangga dulu. Kan dia, iya saya percaya awak cinta saya. Tapi boleh jadi kan dia kata hanya saya cinta awak. Tapi kalau awak lah hanya di kau lah, barulah Juliet. Jadi tak boleh dibalik. Tak boleh kata umpamanya na'buduka wa nasta'inuka ya Allah. Tak boleh. Kalau nasta'inuka, kami mohon pertolongan padamu ya Allah. Ya, kita mohon pertolongan Allah. Tapi boleh jadi kita mohon pertolongan pada selain Allah. Tapi kalau kita sudah kata iyyaka nasta'in, hanya di kau ya Allah, yang lain tidak, engkau sajalah kami mohon. Nah, susunan yang macam itu namanya hasrun. Saya tidak tahu dalam tata bahasa Melayu. Kalau dalam tata bahasa Melayu apa tu ya bahasanya? Tak tahu tu ya. Kalau dalam English grammar apa tu? Macam tu. Hasrun tu. Ada istilah. Sudah faham ya? Itu poin kedua. Sekarang yang ketiga. Yang ketiga, sebelum kita uraikan ayat ini, sebagaimana biasa, saya ingin mentafsirkan kalimat yang ada dalam ayat tersebut. Ada beberapa kalimat yang perlu kita tafsirkan dahulu. Dan dalam ayat yang ke-43 ini, kalimat yang perlu kita jelaskan terlebih dahulu, yakni kalimat al-hawa. Apa itu hawa? Al-hawa huwa al-hawa huwa
Al-hawa huwa mailun nafsi ila ma tuhibbu min khairin aw syarrin. Ini ta'rif, ini definisi hawa. Sebab kalau kita nak bicarakan sesuatu, kita kena sepakati dahulu apa definisi dia. Kita takrifkan dulu, supaya nanti pembicaraan tidak ke mana-mana. Takrif itu penting, definisi itu penting. Bila sebut hawa, apa sebenarnya pengertian hawa ni? Hawa tu hawa le. Hawa ke hawa? Hawa. Al-hawa itu definisi dia ialah mailun nafsi. Mailun nafsi ila ma tuhibbu min khairin aw syarrin. Mailun nafsi ila ma tuhibbu min khairin aw syarrin. Hawa ialah mailun nafsi. Mail itu maknanya kecenderungan. Cenderung ke condong. Tahu kecenderungan? Apa ya? Cenderung ke condong. Apa ya? Cenderung condong. Tendensi. Tendensi. Kecenderungan diri kepada apa yang dia sukai. Sama ada kebaikan atau keburukan. Itulah definisi hawa. Hawa adalah kecenderungan diri kepada apa yang dia sukai. Dia ini dia dirilah yang diri kita sukai. Sama ada kebaikan maupun keburukan. Jadi kalau begitu ya mas sekalian, hawa itu tidak semestinya buruk. Kita tak boleh kata hawa secara mutlak tidak buruk. Bila hati kita, diri kita kalah lapar, biasanya kita apa? Kecenderungan diri bila lapar. Nak? Kecenderungan diri nak makan, itulah hawa. Itulah hawa. Bila kita dahaga, ada kecenderungan diri nak minum, itu namanya hawa. Keinginan nak buat itu, nak punya ini. Sama ada yang diinginkan itu, yang disukai itu, benda yang baik maupun benda yang buruk. Jadi tidak secara mutlak bila sebut hawa itu benda yang tercela, bukan. Jika kecenderungan diri kepada sesuatu yang buruk, ya tercela lah. Dan ini penting, ini tabiat manusia, ini nikmat. Bayangkan jika manusia sudah tidak punya hawa, apa yang berlaku? Bayangkan Allah tak beri manusia ni hawa. Ya macam tu aja lah. Tak ada. Rumah tak ada, apalagi jalan raya. Tak ada. Tak ada kedai makan, tak ada orang jual makan. Makanan pun tak ada. Ya macam apa tak tahulah. Minta maaf mungkin kalau manusia tidak punya hawa, sakit minta maaf, lembu lebih maju. Karena lembu sekarang masih buat itu. Burung maju, boleh buat rumah, buat itu, boleh beranak. Coba manusia kalau tak ada hawa, macam mana ya? Nah ini hawa. Jadi hanya sahaja bila hawa nafsu itu, kecenderungan diri itu kepada benda yang tak baik, tercela. Bila kecenderungan diri itu kepada benda yang baik, terpuji.
Jadi hakikatnya kalau kita menyebut hawa nafsu, biasanya lah dalam penggunaan sehari-hari, bila sebut hawa nafsu, ini biasanya positif atau negatif? Negatif itu masalahnya. Masalah bila sebut hawa nafsu, mesti hawa nafsu jangan bila lah. Walha bila kita lapar ingin makan, itu pun namanya hawa nafsu. Ya. Kita sedang duduk relax, tiba-tiba dengar muazzin azan. Allahu Akbar. Oi, zuhur. Timbul keinginan untuk salat. Itu pun namanya hawa nafsu. Ini definisi agama ya. Saya tidak guna, kalau definisi budaya, hawa nafsu mesti tak baik ya. Mesti tak baik. Kan? Oh, diumumkan oleh penyebar moho Besar Raja-Raja Melayu, esok berpuasa. Malam hari pun kita sudahlah buat persiapan nak sahur apa. Itu namanya hawa nafsu. Pagi tadi bangun pagi kemudian ada keinginan untuk pergi kelas. Hawa nafsu. Ya, itu hawa nafsu. Jadi boleh jadi madhmum, tercela, boleh jadi mahmud, terpuji, bergantunglah kepada objeknya. Hanya saja dalam ayat ini khasnya menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan. Ini mesti keinginan-keinginan yang syarrun, keinginan yang syarrun. Ya. Jadi al-mailu qad khuliqa fil insani li darurati baqaihi, kata Ibnu Qayyim. Hawa ini, al-hawa, kecenderungan diri kepada sesuatu itu, yakni telah diciptakan oleh Allah dalam diri setiap manusia bagi mengekalkan kewujudan hidupnya. Sebab tanpa hawa nafsu, ya manusia ni tak wujud lah, jadi bukan macam batu ya. Sebab saya kata ni, lembu masih kreatif. Oh, lembu masih main-main dengan anak dia. Masih kan? Iyalah. Burung lagi kreatif. Coba manusia tak ada nafsu. Jadi apa ya? Jadi memang Allah dah ciptakan manusia, dalam diri manusia tu diciptakan apa disebut hawa, bagi mengekalkan kewujudannya, sehingga ingin makan, ingin minum, ingin berkeluarga, ingin macam-macam lah, ingin macam-macam. Dan fungsi hawa nafsu pada hakikatnya, fungsi hawa maksud saya, fungsi hawa ni zaman sekarang hakikatnya ada dua. Al-hawa ni peranannya ada dua. Kalau ikut Allah Subhanahu wa taala, jika disalahgunakan, itu yang rusak tu. Pertama, ini ada dua ya. Satu yakni untuk jalabul maslahah, jalabul maslahah. Yang kedua untuk daf'ul mafsadah. Peranan dan fungsi hawa yang Allah ciptakan ada dua. Yang pertama untuk jalabul maslahah. Jalabul maslahah itu maknanya menarik atau mendapatkan maslahat, kebaikan. Kebaikan. Contoh, kita lapar, ingin makan. Kan maslahat. Kita sakit, ada hawa untuk berobat. Itu maslahat lah. Kita tak ada rumah, ada hawa untuk buat. Itu namanya maslahat. Kita miskin, ada hawa untuk jadi kaya. Maslahat. Kita tak tahu, ada hawa untuk tahu. Maslahat. Itu fungsinya. Yang kedua, peranan yakni untuk daf'ul mafsadah. Menolak. Daf'ul itu menolak atau menghalang kerusakan. Bayangkan kalau kita tidak ada hawa.
Kita contoh. Ada orang yang tak dikenal masuk rumah kita, tak bagi salam, tak apa, bahkan dipecahkan pintu kerana nak rompak. Lalu kita tengok, apa yang kita buat? Apa yang kita tengok? Pasti kita lawan kan, kita halau kan? Kan apa namanya? Keinginan kita untuk menghalau, untuk melawan perompak tadi, apa tujuannya? Untuk daf'ul mafsadah. Betul? Yang menggerakkan tu nafsu lah tu. Yalah, takkan tengok pencuri karena kita tak ada nafsu. Ya tengok diangkur semua. Macam mana tu? Ya. Bila rasa-rasa lah kita diancam oleh mafsadah, akan berlaku kerugian, ya kita akan berusaha untuk mencegahnya. Keinginan untuk mencegah itu didorong oleh hawa. Keinginan kita untuk mendapatkan manfaat itu pun didorong oleh hawa. Itu fungsi utama hawa. Mulia kalau orang menggunakan hawa seperti ini. Tetapi dalam praktiknya sehari-hari, hawa nafsu bukan difungsi seperti kehendak Allah. Kan? Kadang-kadang hawa nafsu untuk jalabul mafsadah atau daf'ul maslahah. Banyak orang yang hawanya digunakan untuk daf'ul maslahah, menolak kebaikan, atau untuk mendapatkan kerusakan. Saya ulangi, bila kita lapar, kita ada keinginan untuk makan. Dari mana kita ada keinginan tu? Apa nama keinginan tu? Hawa. Namanya hawa. Hawa macam tu, hawa yang mana agaknya? Jalabul maslahah atau macam? Dua-dua mah. Iyalah, sebab nak lapar, kita lapar ingin makan, mana kita ingin mendapatkan manfaat kan? Kan makan tu manfaat. Dan kita sekaligus menolak mafsadah. Sebab kalau tak makan sakit. Tengok, makan sakit. Tetapi walaupun ada keinginan untuk makan dan itu baik karena kita jadi sihat, kita tak mau sakit. Tapi karena hawa nafsu ini, keinginan dia tidak terhad, akhirnya makan aja. Allah suruh berhenti pun nak lagi. Dalam bahasa agama disebut israf. Israf itu berlebih-lebihan. Bila sudah berlebih-lebihan, mafsadah atau maslahah? Mafsadah. Sehingga hawa tidak lagi berfungsi sebagaimana yang dikehendaki. Rusak orang itu. Keinginan perut tak terhad, sehingga yang halal ke yang haram pun diambilnya. Habislah. Sepatutnya ambil yang halal sahaja. Keinginan untuk mengambil hanya yang halal, menolak yang haram. Itulah peran nafsu yang sebenarnya Allah ciptakan untuk kita. Tapi praktiknya kadang tak seperti itu. Yang halal pun nak, yang haram pun nak, yang haram pun nak. Yang tengah tahu haram namanya. Apalagi ada orang kata zaman sekarang ni jangankan cari yang halal, cari yang haram pun susah. Wa'iyadzubillah, ta'udzubillah. Nah, siapa zaman sekarang yang boleh? Siapa yang boleh mengawal, membimbing hawa ini supaya sentiasa berfungsi untuk jalabul maslahah atau daf'ul. Nah, disinilah indahnya. Baik, saya beritahu jam sekarang gini ya. Al-aqlu
Pertama al-aqlu. Ya. Al-aqlu. Kemudian al-hawa dan an-nafsu. Ramai yang menganggap hawa itu nafsu, nafsu itu hawa. Wah, itu salah. Sehingga ada hawa nafsu. Lain. Quran kata lain, hawa lain, nafsu lain. Itulah. Baik, saya tunjukkan ya. Jamaah sekalian. Dalam diri kita ini berbicara tentang hawa nafsu ya. Saya bukan cerita tentang ruh dan badan. Kalau tempoh hari ruh, nafsun, jasad kan. Ada 3 juga kan. Tempoh hari yang kita pelajari, kita ni ya ni 3 in 1 kan. Ada roh, ada jasad, ini hardware ya. Kemudian ada nafsun, itu software dia. Kemudian ada roh. Roh itu electricity dia, power dia, bateri dia, ibaratnya. Sekarang saya bicara tentang hawa. Jadi dalam diri kita ini Allah beri 3 ini. Ada aklun, nih akal. Ada hawa. Hawa tadi sudah kita tahu ya, kecenderungan keinginan. Dan ada nafsun. Ada nafsun. Nafsun artinya apa? Menurut jamaah nafsu ni apanya? Nafsu. Nafsu jadi hawa pula. Ya, apa nafsun? Nafsun dalam bahasa Al-Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ada kalimat nafsun kan? Apa la tajzi nafsun an nafsin say'a. La tajzi nafsun asan la yukallifullahu nafsan illa tu. Nafsun itu apa maknanya tu? Minggu depan kiamat belum tahu nafsun. Jiwa. Ya, jiwa itu apa? Nafsu ni jamaah sekalian, kalau dalam bahasa Arab dipanggil kiyanul saksi. Dalam bahasa Arabnya kiyanus saksi. Kiyanus saksi ini apa ya? Persona entidat. Tahu apa persona entidat? Itu bahasa Spanyol kata salah itu. Dulu diajar itu persona entidat. Atau mungkin person entitet. Person entitet. Kalau bahasa Belandanya person entitet. Person entity. Entity. Entitas seseorang. Tahu entity? Entity mananya entity kita itulah nama nafsun. Ya, nafsun itu ya ni entity kita itu. Saya, entity saya bukan badan saya, bukan. Bukan badan saya, bukan kerangka, ini rumah aja. Entity saya yang ada di dalam badan saya ni. Tempoh hari saya katakan, kalaulah kita tengok muka kita di cermin, kan begitu saya katakan tadi. Malam ni cobalah lihat itu pukul 3 pagi bilik, lampu jangan terang sangat. Gelap ni terus tanya, Assalamualaikum, depan cermin saya harus salam. Salam. Awak siapa ya? Saya itu siapa? Coba tanya, saya itu siapa? Dan ini siapa? Ini telinga saya. Betul kan? Tangan saya, kepala saya. Pertanyaan, saya tu siapa? Coba tanya kat dalam cermin tu. Saya tu ini, tak, itu tangan. Yang ada di sebalik itulah namanya kianus saksi. Itulah namanya nafsun. Jadi kita ni ada tubuh kasar, ada tubuh lawan kasar apa?
Yang halus ya, kita halus. Kita ni boleh makhluk kasar, makhluk halus ke kita juga. Kita ni makhluk halus. Yang tak nampak itulah. Yang tak nampak. Di situlah hakikat kita, entiti kita tu nafsun itulah. Dan nafsun ini menjadi sumber daripada hawa. Hawa ni keluarnya dari nafsun ni lah. Sebab itu kalau nafsun kita tidak ada, hawa pun tidak ada, gitulah. Kalau nafsun tidak ada, hawa pun tidak ada. Kan hawa nafsun ni Allah kata fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan dari nafsun yang Allah setelah sempurnakan penciptaannya, fa'alhama fujuraha, lalu Allah berikan pada nafsun, pada diri kita itu fujur. Keinginan untuk jadi jahat ada, potensial untuk jadi jahat ada, wa taqwaha, keinginan untuk jadi baik, ini ada dalam diri kita ini, tersimpan. Setiap kita ni ada potensial untuk jadi baik, ada potensi jadi jahat pun ada. Keinginan tu ada. Nah, bila dah keluar keinginan jadi baik ke keinginan tak jadi baik, itu namanya hawa. Jadi kalau tak ada nafsun, hawa ni pasti tidak ada. Itulah. Faham ya? Hanya saja kalau keinginan yang baik keluar dari nafsun tadi, ya namanya hawa yang baiklah. Yang terpujilah. Jika yang keinginan tadi tidak baik, ya tak baik sebab ini tadi. Hawa dari keinginan. Keluarnya dari mana keinginan tu? Kan tadi hawa itu mailun nafsi. Betul kan? Kecenderungan jiwa. Nih, itu nafsu. Nah, tiga-tiga ini jamaah sekalian, begini. Ya, yang boleh mengawal hawa nafsu, keinginan yang keluar dari nafsu tadi, sentiasa jalbul maslahatul rahmat ini, yakni akal. So akal itu sangat mustahab. Akal lah yang kata hawa kepada keinginan, buatlah. Akal yang mengarahkannya. Bila sampai satu peringkat, katalah keinginan tadi sudah melebihi daripada yang dikendaki, akal akan suruh berhenti. Sudah. Tapi hawa nafsu degil kadang-kadang. Hawanya, nak juga, masih nak juga. Sebab itu biasanya orang yang buat salah, mengikuti hawa nafsu, buat salah, sebetulnya jiwanya pasti tahu yang dibuat itu adalah salah. Semakin banyak ilmu seseorang yang disimpan dalam otaknya, insya Allah semakin berkuasalah akal itu. Bila buat salah makin terasa salah. Bila buat salah makin terasa. Tetapi kalau ilmu kurang dimiliki oleh akal, hawa nafsu buat salah pun pasti akal sami'na wa ata'na. Iya. Karena apa jamaah sekalian? Karena begini ya, bahwasanya akal itu ibaratnya yakni sebagai apa istilahnya, kalau boleh dikatakan, Ali bin Abi Thalib pernah kata begini, al-aqlu sahibu jaisir rahman. Akal itu yakni ketua pemimpin tentera Allah dalam diri kita. Akal itu pemimpin, ketua, panglima lah tentera Allah. Wal hawa qaidu jaisyis syaitan. Sementara hawa yang tercela lah, yakni panglima tentera setan. Bayangkan. Wan nafsu mutajadzibah bainahuma. Sedangkan nafsu maknanya diri ya, jangan nafsu diartikan kehendak. Nafsu tu diri kita kinayatus saksi. Itu menjadi rebutan. Diri kita itu, nafsu itu jadi rebutan. Sama ada lebih patuh akan bimbingan akal atau lebih ikut kehendak hawa. Sebab itulah Ali bin Abi Thalib berkata, kam min aklin asirin tahta hawa amirin. Betapa banyaknya
Betapa banyak akal ini sebagai tawanan di bawah hawa nafsu sebagai penguasa. Banyak sekali manusia akalnya itu ibaratnya macam tawanan, sementara hawanya adalah penguasanya. Sehingga Ali buat satu perumpamaan sangat indah sekali. Innallaha raqiba fil malaikati aqlan bila syahwatin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan malaikat diberi akal tapi tidak diberi syahwat. Syahwat itu keinginan hawa nafsu ini tidak ada. Malaikat ada hawa malaikat. Ingin buat highway ke, rasa-rasa jam lah. Mana tahu malakul maut lepas cabut nyawa orang yang ada di Costa Rica, sesaat kemudian kena cabut nyawa orang di Payajaras. Kalau jalan jam macam mana? Ini kena. Malaikat ni tak ada keinginan. Dia buat tu semuanya apa yang Allah perintahkan, dan dia tidak boleh pilih-pilih, tak boleh buat ke tak apa, tak ada. Maknanya ada akal tapi tak ada syahwat. Syahwat tu keinginan yang tak baik, itu tidak ada. Wa raqiba fil bahaim syahwatan wala bila aklin. Sementara Allah SWT ciptakan hayawan, lembu, kambing, kebau dan adik-beradik dia lah, keinginan tapi tak diberi akal. Lembu ni tak diberi akal je mas sekalian. Hidupnya betul-betul berdasarkan fitrah, keinginan aja, naluri. Nak makan lah. Kadang tak tengok jam pun. Ini dah pukul, tak boleh makan. Peduli apa? Iya, tak. Dia pun bayangkanlah kalau tak ada keinginan, pasti mengamuk lembu ni. Dia akhirnya dah tiba masa untuk kahwin. Tah jumpa lelaki mana tak. Suaminya tak tanggung jawab pun tak kisah. Tak ada akal. Nah, wal raqiba fi bani Adam kilahuma. Dan Allah ciptakan Bani Adam, manusia ni Allah ciptakan diberi dua-dua sekali. Akal pun ada, syahwat pun ada. Jadi mana agak yang lebih bertuah, malaikat ke binatang atau manusia? Manusia lebih bertuah kerana dua-duanya ada. Nah, kerana manusia ni kedua-duanya ada, akal pun ada, keinginan syahwat pun ada. Kata Ali bin Abi Thalib, faman ghalaba aqluhu syahwatahu fahuwa khairun minal malaikah. Maka sesiapa saja yang akalnya dapat menguasai syahwatnya, akalnya boleh menguasai hawa yang syahwatnya, fahuwa khairun minal malaikah, maka orang tu akan lebih baik daripada malaikat. Malaikat respect ya mas sekalian. Ya. Malaikat Jibril, malaikat itu dengan Nabi Muhammad, respect sungguh ya mas sekalian. Sangat hormat. Jika kita memastikan akal kita dapat menguasai hawa nafsu, diarah, jangan dibunuh. Hawa nafsu, hawa tidak boleh dibunuh, tak boleh dihilangkan. So kalau hawa ini kita hilangkan, nanti kita minta maaf tadi, tak ada keinginan tadi lah. Mungkin lebih hina daripada haiwan malah. Sebaliknya, waman ghalabat syahwatuhu aqlahu fahuwa syarrun minal bahaim. Adapun sesiapa yang hawanya, syahwatnya mengalahkan akalnya, syahwatnya menang, akalnya kalah, maka dia lebih buruk, lebih hina daripada binatang. So kita ingin jadi malaikat atau ingin jadi jadi bayangkan, sebab itu Al-Quran bila cela je orang yang sesat, bila Allah sebut aja ahli neraka, lahum qulubun la yaqiluna biha, mereka ada hati tapi tak mau berfikir, pasti akan disebut itu. Bila Allah cerita tentang penyakit yang paling kronik dalam Al-Quran,
Jemaah sekalian, menurut Al-Quran, apa penyakit yang paling kronik menimpa manusia? Tolong. Ada 3 penyakit yang paling kronik menurut Al-Quran. Menurut Al-Qurannya, bukan menurut. 1, apa? Kanser. Kanser atau kanker? Mana yang lebih kronik? Kanser atau kanker? Sama. Tak, kanser ya, ni kanker pun bahaya. Kanker boleh jadi stres. Kanker tu kantong kering. Kanker kantong kering boleh stres. 3 penyakit kronik menurut Al-Quran, dan orang ni bila ada penyakit ni pasti masuk neraka. Kalau orang hanya katalah heart attack lah, adalah kencing manis ke apakah ni, kanser ke, belum tentu masuk neraka. Boleh jadi masuk surga bila sabar. Tapi 3 penyakit ini bila menjadi seorang pasti masuk neraka. Sumun, bukmun, umyun. Itulah penyakit paling kronik. Sumun itu pekak. Pekak maknanya apa? Jangan tanya lagi lah, sebab kita pekak lawannya mendengar kan? Mendengar bahasa Arab apa? Sami'ah. Ada berapa makna sami'ah dalam Quran? 4. Jadi kalau begitu bila Allah kata pekak, maknanya dia tidak mendengar makna yang keberapa? Yang keempat. Kena cepat macam tu. Jangan dia pekak. Oh, mana kasihan orang pekak. Oh, bukan. Pekak ada 4 tingkat. Makna sami'ah kan ada 4 tu kan? Makna yang keempat tu. Sami'ah makna yang keempat itulah makna orang yang apa? Pekak tu. Yang kedua, bukmun. Bingung mana ya? Bisu. Bukmun bisu. Sama tu. Bukmun bisu. Bukmun bisu. Lidahnya tidak pernah mengeluarkan perkataan yang benar. Amar ma'ruf nahi munkar tak ada pernah keluar daripada mulutnya. Kalau ada pun keluar dari mulutnya, yakni amar munkar nahi ma'ruf. Mulutnya digunakan untuk amar munkar nahi ma'ruf. Bukan. Itu namanya bisu. Kan? Tak pernah cakap yang benar, yang semua salah belaka. Penyakit ketiga, umyun. Umyun maknanya buta. Bukan buta mata kepala sehingga tak nampak benda, bukan. Mata hati. Jalan lurus, jalan bengkok tak boleh beza. Haram halal tak faham. Ini jalan ke surga ke neraka serupa baginya. Orang yang dijangkiti 3 penyakit kronik ini pasti masuk neraka. Kalau setakat kanser itu menjangkiti fizikal kita. Kan? Kanser fizikal kita. Dan orang yang fizikalnya jasmani sakit, walaupun kronik, belum tentu masuk neraka. Bahkan peluang masuk surga sangat besar jika ia sabar. Tapi summun, bukmun, umyun, ini penyakit mana nih? Nih, tu. Kalau kita bicara tentang 3 ini bagaimana? Tu. Penyakit nafsun. Dan hati itu adalah, ini jawab saya. Kalau jamaah tanya saya, apa ada qalbun dengan nafsun itu apa bezanya? Begini aja sekalian ya, cara mudah lah. Saya ingin memberikan penjelasan. Sebab ini sebenarnya Quran dah cerita. Tapi kadang mungkin dianggap ilmu baru, bukan ya. Ini ada jasad atau badan kita ya, jasad atau badan kita. Badan kita, jasad kita agar dikawal oleh apa jamaah dari segi fizikal? Saya boleh bergerak, saya ni, saya tengok itu. Sini. Saya boleh begini, saya begini, saya boleh gini. Siapa yang mengawalnya itu? Ya? Otak. Nah, mana yang mengawalnya namanya otak bahasa Arabnya? Otak ya, nama bahasa Arabnya mukhun. Mukhun namanya. Allah. Mukhun itu yang mengawalnya.
Otak kita saya menggerakkan, dipanggil ada otak saraf motorik, ada sensorik, dan ada segala-galanya. Itu jelas tuh. Sehingga bila otaknya problem, ada wayar putus, dan wayar itu yang menyambung dengan mulut kita, tiba-tiba otak lupa yang punya mulut, akhirnya gini aja. Kan tak boleh cakap kan? Nah, jadi otak jasad. Nah, kemudian nafsun, ya, nafsun tadi jasad juga kan, tetapi jasad yang halus lah, yang tak nampak kan, yang dia bantu. Jadi kalau jasad itu punya mukhun, maka nafsun yakni punya qalbun. Itu bandingannya. Jadi qalbun bagi nafsun itu fungsinya sama dengan mukhun bagi jasad. Sekarang mukhun, otak, fungsinya untuk apa? Fungsi otak berfikir. Berfikir bahasa Arabnya tafakkur, betul? Ada dalam Quran afala tatafakkarun, ada kan? Okey. Sekarang fungsi qalbun untuk apa? Kalau mukhun untuk tafakkur, qalbun untuk apa fungsinya? Qalbun hati, fungsinya untuk, kerjanya untuk. Kalau otak untuk tafakkur, untuk fikir. Ya, saya fikir ni, oh ini macam ni, saya itu otak lah. Kerjanya sini. Itu bersifat fisikal, itu kerja ini. Digerakkanlah saringan saraf. Kalau qalbun tak nampak. Ini qalbun bukan jantung ya, yang sifatnya maknawi. Fungsinya untuk apa agaknya? Yang menurut Al-Quran. Kalau mukhun untuk tafakkur, qalbun untuk ta'akkul. Pernah baca ayat bunyinya afala ta'qilun? Pernah jumpa afala tatafakkarun? Kalau afala tatafakkarun mana Allah suruh kita gunakan otak. Kalau Allah kata afala ta'qilun, Allah suruh gunakan kita qalbun. Jadi peranan qalbun, fungsi qalbun bagi nafsun sama dengan fungsi mukhun, otak bagi jasad kita. Sama. Tugas mukhun tafakkur, berfikir. Tugas dan peranan qalbun ta'akkul. Jadi akal tu letaknya di mana semua? Akal tu kaitannya dengan mukhun atau dengan qalbun sebenarnya? Akal. Akal tu sebenarnya kaitannya dengan mukhun, otak atau dengan hati? Hati. Hanya bahasa kita ni tak ada akal sampai tujuh ini. Tak ada akal kan. Itu masalahnya. Kita sebelum memahami ayat istilah Quran, kita sudah punya istilah sendiri. You tak ada akal sampai tujuh sini. Tak akal kan? Akal itu sebetulnya peranan fungsi qalbun. Sebenarnya tafakkur, fikir itu peranan fungsi otak. Otak itu mengawal semua gerakan tubuh badan kita. Sementara qalbun itu mengawal nafsun. Kerja ta'akkul. Dan memang ini sangat-sangat penting ya, sangat penting. Hingga hari ini jemaah sekalian, yang masih menjadi misteri, masih menjadi rahsia, apa hubung kait antara jasad dan jiwa, qalbun, mukhun, ta'akkul. Itu rupanya erat sekali jemaah sekalian. Saya nak bagi satu contoh. Kalau jamaah Zebari sudah katakan, kalau kita sedang marah, sungguhlah marah, itu yang marah tangan ataupun kaki ya. Kalau marah tu, marah tu perbuatan apa nih? Ya, lebih tepatnya itu perbuatan kerja jasad atau kerja nafsun, gitulah. Nafsun, betul? Nafsun. Kalau begitu yang berkecamuk bila kita marah itu qalbun atau mukhun sebenarnya? Qalbun. Kalau itu ia bersifat rohani, betul? Marah. Tapi tahukah kita, walaupun marah itu sebenarnya kerja qalbun, itu nafsun, kesannya boleh lihat dalam fizikal kita.
Jantung heartbeatnya duduk, gedebuk. Bunyi pula tu, bukan laju. Bunyi dari luar terdengar. Gedebuk. Telinga jadi keras. Suara pula jadi macam mana boleh? Apa hubungannya gitulah. Demikian juga jika moh kita, moh itu apa? Fizikal atau maknawi? Otak. Fizikal lah itu banyak doktor pakar otak tu. Neurologis tu kan pakar benda yang boleh dilihat tu lah, yang dibelah kepala tu lah. Ya, namanya neurologis. Belah kepala macam belah kelapa ya. Cuk. Oh, ini yang putus sambung. Dah, tangkap. Next. Cuk. Wah. Orang yang ada masalah jaringan sarafnya, tak kira saraf yang bagian mana. Jadi maknanya yang problem sebetulnya mohon kan. Benda yang nampak kan, fizikal kan, boleh dilihat kan. Tapi tengok, ia memberi kesan kepada nafsunnya. Ya. Memberi kesan kepada qalbunnya. Sehingga orang tu senyum aja dia. Tiba-tiba happy aja. Marah-marah. Nah, hubung kait antara dua inilah sehingga hari ini sarjana Islam atau mungkin saintis barat masih coba mencari apa hubungannya. Sudah boleh dipelajari sebaiknya, tapi belum sepenuhnya. Saya ada buku yang berkaitan itu dikarang oleh seorang pelajar. Pelajar ini sebenarnya doktor pakar, sebab pelajaran semua mesti doktor pakar. Di Singapura, Singapore University, itu ada satu fakulti khas untuk mempelajari hubungan antara jiwa kolbun dengan otak. Ya contoh tadi kalau orang marah kenapa tu. Dan pelajarnya waktu itu hanya 10 orang. Semuanya dokter pakar. Pensarahnya Yahudi. Salah seorang pelajarnya itu, yakni seorang dokter pakar daripada Universiti Erlangga Surabaya. Lalu beliau mengarang bukunya hasil itu, belajarnya lebih kurang 2 tahun ke apa. Saya baca itu. Dia kata, subhanallah, rupanya erat sekali hubungan antara nafsun kan, dengan jasad atau antara kolbun dengan otak. Sebab masing-masing saling memberi pengaruh walaupun belum ditemukan secara sempurna. Dan hakikat kita ini sebenarnya yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diberi markah oleh Allah, yang ada nanti pahala atau siksa, itu kerja apa tuh? Kerja yang sini atau ke yang situ? Nafsun atau jasadnya? Nafsun ya sekalian. Iya. Ini apa? Ini askar. Ini askar nih. Yang diarahkan oleh kolbun. Yang peliknya pula, otak kita khasnya bagian depan itulah yang mengarahkan segala-galanya. Sehingga erat sekali hubungan antara otak bagian depan, namanya nasiyah dalam bahasa Arab. Nasiyatin kadhibatin khotia itu otak bagian depan. Frontal lobe. Ya, frontal lobe. Bahasa saya lobus frontalis namanya. Yalah, kan sini dijajah British, jadi di frontal lobe lah. Bahasa saya lobus frontalis, bagian sini nih. Erat sekali hubungannya dengan hati. Sehingga sampai sekarang tak yang boleh. Dan hati pula, kolbun pula, kalau ada makna fisikal, maknanya jantung. Kolbun itu makna physically jantung. Tapi maknawinya hati. Tak tahu hati itu letaknya di mana, sebab hati itu kaitan dengan nafsun. Ibarat software. Kan? Kalau jantung kan hardware dia. So apa sebenarnya yang ada di sebalik badan kita ini? Tapi Al-Quran memberikan banyak maklumat. Wa nafsi wa masawwaha fa'alama fujara wa qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntung yang orang yang menyucikannya, dan sungguh akan merugi orang yang mengotorinya. Itu kaitan dengan jiwa. Kalau mengotori tubuh badan senang nak hilangkan, mandi aja lah. Mandi aja.
Nah, inilah dalam hati kita. Allah cerita tentang yang ini nih. Sebab itu akal adalah penting. Ingat ya, akal tadi apa? Fungsi siapa? Akal tadi peranan fungsi siapa? Kolbon. Jangan akal di sini, bukan. Peranan yang otak itu tafakur, fikir. Fikir ke pikir. Pikir lah. Pikir tu letak di sini, pikir. Tapi kita sudah terlanjur akal itu di sini sebab itu. You tak ada akal ke? Akal di lutut ke? Mana ada akal di lutut? Nah, akal ini tak mampu jamaah sekalian nak menguasai hawa yang keluar dari nafsun jika akal ini tak cukup bekalan. Itu akal mesti diberi bekalan secukupnya agar mampu membimbing, mengawal, bahkan menguasai hawa. Apa bekalan itu? Al-ilmu. Lawan al-ilmu, al-jahlu. Jahil. Sebab itu iblis menjadikan al-jahlu, kebodohan, itu pintu utama dalam diri manusia untuk iblis sesatkan. Bila orang itu jahil, maknanya pintu utamanya terbuka selepas sehingga iblis menguasainya dengan mudah. Ada 17 pintu iblis dalam diri kita. Dalam kitab Wiqayatul Insan minal Jin wa Syaitan. Jadi, itu bahaya sungguh. Kalau kita prihatin jamaah sekalian terhadap kesejahteraan dan kesehatan tubuh badan, hendaklah kita juga prihatin, ambil berat tentang kesehatan nafsun. Betul. Sebab itu nanti yang disoal itulah di akhirat, disoal itu yang mesti betul jawab. Jasad jadi tanah, asalnya tanah, tanamlah beberapa tahun, reput jadi tanah. Tapi nafsun tidak akan repot. Nafsun itulah yang akan merasakan nikmatnya, kesiksanya, ke segala-galanya. Jasa itu tempat, macam sangkar lah. Jasad penting di dunia. Kalau tak ada jasad, macam mana kita nafsun nak mengerjakan solat? Tak mungkin. Sebab itu bila nafsun sudah tidak lagi punya tempat, kan sudah ditinggalkan sarangnya, mati maknanya. Solat tak wajib, itu tak wajib, saya tak boleh buat. Bermakna jasa itu hanya alat, kenderaan. Jadi jangan salahkan kenderaan jika terbabas, salahkan yang nafsun itu yang salah. Ini salahkan kendaraan mamanya. Jangan. Tapi punya hubungan yang sangat erat ya. Ya, karena nafsun tugasnya berat, jadi jasad pun dicipta oleh Allah sangat-sangat canggih. Boleh difahami ni ya mas sekalian. Ini cerita Hawa aja tadi. Saya belum tafsirkan aja ini. Kan baru satu kalimat. Itu pun tak habis. Saya belum sampaikan apa pendapat Abu Darda radhiyallahu an. Seorang sahabat Nabi namanya Abu Darda. Oh, masya-Allah. Beliau menyatakan begini, kata Abu Darda. Saya bacakan. Abu Darda radhiyallahu anhu. Itu sahabat Nabi yang luar biasa. Beliau berkata, idza asbahar rajulu, apabila seseorang itu bangun pagi hari, tidur, kemudian kita jaga. Sebab masa tidur tak ada taklif yang sekarang ya. Abu Darda kata, kenapa bila manusia itu bangun, seorang itu bangun? Sebab masa tidur tak ada taklif. Orang tidur ni tak ada kewajipan yang mesti dilakukan. Tidak ada larangan yang mesti tinggalkan. Coba apa kewajipan yang mesti dilakukan oleh orang sedang tidur? Orang tidur wajib salat tidak? Tak wajib. Tidur wajib salat macam mana? Bahkan kalau orang tidur salat tak sah salatnya. Namanya menggigau. Tidur hatam baca surah Al-Baqarah tak ada pahala. Tidur mengumpat orang tak dapat dosa. Sebab itu kalau ingin mengumpat, memaki orang tak dosa, tidurlah sampai tidur. Ya iyalah, tidur mana?
Qalam malaikat berhenti tu. Berhenti. Jadi kalau kita tak mau amal kita dicatat malaikat, tidur ajalah. Tidur. Abu Darda kata, apabila seorang tu pagi hari jaga dari tidurnya, macam pagi tadi jaga saja, istama'a hawahu wa amaluhu wa ilmuhu. Berkumpullah dalam dirinya hawanya ada, keinginan pun ada, hawa nafsunya. Amalnya pun mula sudah direkodkan, bangun baca alhamdulillah ke, atau bangun baca apa dah, belum puas dah, dicatat tu. Dan ilmunya, bila bangun aja masa sekarang ni jamaah sekalian, hawa ada dalam diri kita, amal perbuatan ada, kita duduk, kita cakap, kita itu, dan ilmu pun ada. Fa in kana amaluhu taba'an li hawahu fa yaumuhu yaumun su. Maka apabila amalnya mengikuti hawa nafsunya, maka hari orang itu hari yang paling buruk. Pagi hari tadi kita bangun, bila bangun kita ada hawa nafsu, kita ada amal, kita ada ilmu. Bila sepanjang hari hawa nafsu kita, amal kita mengikuti hawa nafsu kita, tidak dipandu oleh ilmu, hari itulah hari yang paling buruk bagi kita. Ya iyalah, semua berdasarkan hawa nafsu kan. Sebaliknya, wa in kana amaluhu taba'an li ilmihi fa yaumuhu yaumus salih. Dan apabila amalnya mengikuti ilmunya, apa yang dah dibuat berdasarkan ilmu, ada panduannya yang memandu ilmunya, maka hari itu hari yang paling baik, paling bertuah bagi orang tadi. Pastikan hari ini daripada pagi tadi hingga petang hari, agaknya yang kita buat ni lebih banyak dipandu oleh hawa atau lebih dibimbing oleh ilmu. Jika dibimbing oleh ilmu, inilah hari yang paling bertuah. Tapi jika dipandu oleh hawa, hari yang paling su, yaumun su, hari yang paling buruk sekali ilmu. Dan ilmu itu tadi saya katakan bekalan bagi akal, bekalan bagi akal. Jadi itu kalau orang hanya berfikir, hanya tafakur tapi tidak ta'akul, neraka ya mas sekalian, tempatnya masih di neraka. Tafakur tapi tak ta'akul, neraka. Saintis tu orang yang pandai berfikir atau tidak? Saintis. Hebat tu, saintis tu, tafakurnya hebat tu, IQ-nya tinggi tu. Mungkinlah IQ dia 140 tu. Tinggi tu. Tapi macam mana saintis yang hebat mengetahui segala-galanya, faham air, faham udara, faham atom, faham besi, tapi boleh tidak kenal yang cipta besi? Kan pelik tu. Kagum dengan susunan alam semesta, tapi boleh tidak kenal yang menyusunnya. Maknanya tafakurnya hebat, ta'akulnya kosong, neraka tempatnya. Orang Islam kena menggabungkan dua-dua sekali. Dua-dua sekali. Apatah lagi nanti yang dipertanggungjawabkan jiwa kita, bukan jasad, bukan tangan, bukan kaki. Tak, tangan kaki tak dihisap, yang dihisap jiwa. Tangan dan kaki bahkan dijadikan Allah sebagai saksi. Itu dalam surah Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tengok, tangan bercakap, kaki menjadi saksi. Bukan tangan yang dihukum, walaupun tangan itu yang dahulu memukul orang. Bukan kaki yang diazab, walaupun kaki itu dahulu yang melangkah ke tempat maksiat. Kaki malah menjadi saksi. Ya Allah, kamilah yang dahulu dilangkah. Ya, begitu. Jadi mudah-mudahanlah sedikit penjelasan tentang hawa ini menjadi kunci bagi jamaah sekalian untuk membuka lebih jauh lagi. Ini hanya kunci ya, belum ilmu.
Ini kunci. Jadi jadikan ini kunci untuk buka gudang-gudang ilmu. Untuk buka laci-laci ilmu. Ibaratnya, ya, saya hanya memberikan kunci. Jamaah gunakan untuk buka, istilah yang sekarang sedang hangat, untuk membuka kotak-kotak Pandora. Ini kunci saja. Jadi kalau ada kunci, jangan dibawa mana ke mana, kunci yang itu ingat tukang kunci. Buka sendiri, bukan. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi wal 'asri innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa shalihat tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.